liter. Good, good ni, hawai ni, sam tuang experience katina nang khou ningmei. No way, bhai, diau ma ka rau e, bhai, no way, mpui ta. Chu bhai, chu bhai. No way, no way, bhai. Hi, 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 and welcome, and welcome, hi. Today we are going to Loktak side, Loktak side going time. I think my first vlog, this one is my first vlog maybe, and then today we are going to Loktak. Sorry, sorry. Loktak side, so, they then, Abuti going already. My friend all going, and then today side na. Oh my God, English. Ui, nunga kai bo? Nunga kai bo de? As ba, video khou bam tini, pisa ke allergic suna. Ta nai ta huai ma, nam la tisi. Mai la kana salo ba. Alun di hau ni, mai nang nam nam. Cameraman ta. Mi hau mi. Ai di kong kwa lai ni ya, rai na sa nau na. Han di ho sa. Na sai di hei Moirang kaimei. Na tu experience sa lo ho a. Sai di hei Moirang kaimei ke. Gari khou tu kai kang khou pai khat. Mai mak mei tu suru e. Mei zauc pat mak ni. Hei kum ni suru na. Moirang khang de. Moirang khang. Hai mi ta. Masi ra ni. Nang tu tu na. La khan ni mei tu gai. Oh. Ta tu ban sang nai ta gai gai. Ui pung ma na wai. Ui pung ma guay tu dong am dai. Nane la khan na salo ba. As bai la san time ni. Video kumna nam di nam za ta zang ra na nung ni ba. Bai na lun di si ba mei na pui phut ma ba. Phut ram hei ne kumna ka ku bam dam ke ba. Lambise yam chaukhrouba, very big, chaukhrouba. Haiba tare biggest daihmei ni. Daihmei Loktak le kha te seng de ya. Si mathakse. Yesatpatako, you can see everything in Imphal. Oh. Si kanu da mountain le do. Bro, se phone tu pabiyo. 380 za. Amatang tabiro. Meta. Bai. Bai de. La. Bai lun num si ni. This is the venue. Samai sai ni. Gari bara kung long a. Mukta Bazar thung na ta khan na kilometer khat kanai thu bam ni bani kai ma. 380 la ni. 350 tu lak ma, pa tam lu ta lou na ni. Tau, aniu guay group the lo ta le kho. Nang atuang channel subscribe slow, not doing then. Slow ba, slow ba doing. Slow ba doing and then if not subscribe then na. Hui belong tu ba. Mi mazak bau de. Mei mazak bau de se, mi na mazak ba. Where's our guy? Where's our guy? Hai, hai. Tabun na. Subscribe toubiu, like, share, comment toubiu. Koi channel se first vlog koi bani na khara nungai tabusu leiram gani. Video su no nam chui ba time. Khara awat pasu le ni. Sai pung leng te eng na. Gai. Ting, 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 ting. Sai ta, ani lo ta le gum hin na ni ba. Good, good ni, hawai ni, sam tuang experience katin na nang khou ning. No way, bhai, diau ma ka rau e, bhai, no way, mpui ta. Chu ba. Guru has still, okay? No way. No way, bhai, pala, bhai. Yo, Diau mang zai tau, diau mang kuni. Diau mang ho, bhai. Tau si. Hello guys, salam alaikum. Lai re, lai re. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kun. Ba khang ta Manipur bi hou tu. Khara wat pasu lei. Si ka ke ba. Si mathak ka ne, hojik si ko. We'll go upside. We will go upside and then this is the bazaar. This is where it's all about doing. This is me. See, tu classic. I cost 10 rupees. Classic Group of Hotels, Sandra Park and Resort entry fee in the Classic Group of Hotels, Sandra Park and Resort. Here's the entry fee. Adult Chowkidar de ba? Student 10 rupees. Translator de ba? 5 rupees, timing 7 AM to 5 PM. Nang translator ro? I'll be today's, I'll be your guide for today. Okay, how ni tu? Okay, let's go. Sim thak ka ge ba, karu, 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 karu ni na ta. We're heading in here. Go, go, go. Ya. Chi, ho, ho, ku ba tam. Manipur view hou za ba chi. Oh, hou ba re ta, ta. Hou dut. Hou ngam the guay ta ni view he, pura phu. Ha. Dong di si ya. Thu khoi dum nam ni re ta. Thuk me ka tin ne ba. Khwai ding dak ni. We have finally reached the spot of Loktak Lake. Karu lem khou ni ta, karu lem sang tang bau de he de. Now, katin katin sai, hou du, Imphal City, hou du ba. Hou du ba already. Back view, camera view, back view. Now, za ba. This is the back view of spot, from the spot. It should down ni spot kan kau kai bang kau. Hou na. Sia, kai de. Nang nungai mom da. Asai khou, khang bu, asai khou, sap lou khou, asai khou. Asai he, Loktak kai ni, with big expectation ni, kai na, nungai, nungai na kai ni. Our expectation ni, ni mei pang ha. Pura Loktak Sendra Resort guay, mram na book swlou ngam ta hei, ni top most khou kuna ta hei, pi zang ngam hei, tabui hiak sw da khou cho na. Hei ku taw na khang hei, tabui swlou the na khang taw nungai dap ni bo, na khang tabui taw nung nungai bam hei, the swlou the, nungai ni bo. Nungai ka ham sa swlou ni hei. Ai ni taw ni nungai khou tu, hi, tu zing lou the, te na mei lungning nungai mei guay, man ngam ni taw. Hi duk mei bam ku nang kabam thai dai. Ai, muk ru di, ai, ko ta. Purchase your tracks. Yeah, baby. Oh, shit! Hi dung bam thai mei, hi dung mei bam no thai ba. Then what out dung bo di. Hello guys, tau hei ni. Boat, boat, boat tuang hang bam tuang a, sarem rong kung dai, per boat 15 minutes, 500. Wai! Kharet tei kung ma. I love Loktak Lake mei bam tau ni ta ni ni. Mei camera zau khou. I love Loktak. Khou ta boat dung, khou ta boat dung hei na. Hei je. Guys, view, view, view. Loktak Lake, I love Loktak. I love Loktak. This is the view of Loktak Lake. Zau de. Ha, ha, ha. Ha, BJP di da. Su, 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 su. Hi, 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 tuang na zai the. Now we go and sit boat, boat ta, boat tap ni na. Ni na, ni. Boat dun ta ba. Entrance kabu zau khou ta. This is entrance ti, entrance khou the. Oi, pum nu. Si. Boat, boat, boat tan. Bye. Boat dun ta kai khou. Boat dun ta ni nge. Boat, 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 Loktak khou ni, thau mai. Tham da ba, khang da ba, yar ka di hang biu. comment. Ising, ising, swimming. Dui zak thaymei guay ta life jacket, life jacket, life belt rum thu. ꯏꯁꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯊꯝꯃꯝꯒꯅꯣꯕ꯫ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯍꯩꯌꯦ꯫ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯉꯍꯥꯟ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯔꯨꯝꯗ꯫ Wow, your life jacket is so big, bro. Hiya. Okay. Where you go? This two is from Thailand. From Thailand. Maka. Mahai. Nice. Turun. Turun. Yeah, this is good. Okay, sir, you hold the Kabu, video. Hei the. Loktak Lake tam capacity. Bye bye. This is the front camera. Holy. Kay basi. Na putla. This is. Thau kamei view zau lam zau thu. Ta boat. Ta boat tung tham ni. Hore, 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 hore. Hore, hore, mia. Welcome back. Subscribe, share, like, like, subscribe, share, comment, like, bro. Talu. Subscribe lo ba, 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 ni ta. Hore, hore, hore. Go, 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 go. Attention, attention. Nang go, go, nang go, nang go. Oh, oh, last. Guys, guys, hore, hore, hore. Chi, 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 chi. Acha, acha, acha. Sakura Suksu. Sakura Suksu, Suksu, Sakura. Back front camera zau khuni. Water, water. Se, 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 se. Nungai the, bhai, di mena. Ha. Ala shuai bhai, akhu bu back down na. Ala. Ha. Lai, pikum ni luai to spinning cap. Bak ngam chus. Abi ni ne. Se, se, se. Ni kai pa. Tu khana, tu khana. Tu khana suru. This is water. Woo, woo. My hand, my hand, see my hand. Very nice. Ara. La, ima, ima, ima leibak. Ima, ima tu hiang tu. Alai. Te, Manipur ima is like this. Nga phare. Che, che, nga phare tu. Alai. Tu na. Tu na hoi. Zaro, zaro, hop ni. Resu. Macha, macha, sport land nai tani phumdi, tu de phumdi, ta phumdi. Phumdi kau e. Hei ni phumdi. This is called phumdi. Khamra, da kai lima hoi. La, na ke tan. To to. Ai, thau to, hau, thau pu lo ri dai, thau pu lo ri dai. Phumdi, this go Phumdi. This is called water. This is called water. Te chakang him di ho, chakang kak him de. Kanagumba, those who never go Loktak, come visit fast, fast, fast. If you didn't come, no time, you die soon. Come, come and visit fast, okay? Come and visit fast Loktak Lake. Come and visit fast Loktak Lake. Guang la do. Nang pan ki ring khou guang la do. Tau kuay na ni guang tang drap tu. Guang tang drap tau ending part. Aniu ka ding tham tun te. Pada, pada ra. Hai, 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 ja di dung ga mei khang tho. Hai, ja di dung ga mei. Hai, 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 ja, hai, ja du ni di thing, thing ta ni. Hai, thing du ni ni ya. Hallelujah, hai cha ba. Sat guang ni ba. Kabip to ho. Belum ki. Hobi ji nu di ham su tu bi. Kasu tau ra, kasu tau ra. Ising ne, ising. Lai re. Tuan tu gup tho. Mi tara kun. Cho. Center gu kho, cho. As, la nai trui khuan mai ta, ta loi ke bit mai ta. Ha. Photo kana selfie kana sap ngam ni bo. The best performance by Alredo Repeat Party Remix.